إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأزواجه وأولاده وذريته أجمعين إلى حضرة المرسلين والربين خصوصا يا الله لأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا وعلماءنا وأبي شيخنا خصوصا يا المستنشئ علي ابن عبد الرحمن الخلنتني سيئا لله لهم الفاتحة. إياك نعبد صراط الذين المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خص نفسه بالدوام ومن علينا بنعمة الإيمان والإسلام وخلق من نوره نور حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يخلق آدم بألف عام. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وكرم وبارك وسلم على سيدنا وحبيبنا وشفينا ذرنا بركتنا ومولانا محمد الأمين بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. قد قال الله تعالى في القرآن الكريم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. قد قال النبي صلى الله عليه وسلم صلاتكم علي محافة لذنوبكم كما يمحق الماء النار. Atau kama qala Rasul sadaqallahul adzim. Alhamdulillah kita bersama-sama dikumpulkan dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala bermajlis ilmu di Masjid Al-Muhajirin. Mudah-mudahan senantiasa Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat dengan kita sabarataan. Segala dosa dan kesalahan kita yang banyak ini mudah-mudahan diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita dalam bimbingan Allah sampai akhir hayat kita, di hembusan terakhir nafas kita, mudah-mudahan kita mengucap kalimat syahadah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, kata Syekh Al-Fasi pada sarah Dalailul Khairat, ketahui oleh kamu bahwasanya orang yang membaca salawat itu dikasih Allah Subhanahu wa taala 10 karamat. Jadi bila pian siapapun nang membaca salawat, man salla alayya, siapa nang bersalawat kepadaku, jadi baginda kita Rasul mantu siapa kalalakian kabebinian kala bila inya ma'amalakan dapatnya 10 karamat, 10 kemuliaan tadi. Rutin hari-hari, nang penting rutinnya nita. Pian sekali haji bersalawat, man salla alayya salatan wahidah sallallahu alaihi asra. Ujar Rasul sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang bersalawat kepadaku sekali haja, maka Allah mencurahkan rahmat 10 rahmat. Pian baca 10 kali 100 rahmat di rumah tuh. Mumun rahmat Allah ada di rumah pian, damai rumah tangga tuh. Nyenang mau bakalahian, besoalan di rumah tangga itu. Kurang salawat, lawan kurang salawat dewutnya salawat tadi. Nang salawat ini nang dibaca. Nang pertama tadi ujar Syekh Al-Fasi, ini sarahnya lah. Sarah Dalil Khairat beliau tadi berkata, yang pertama orang yang bersalawat kepada baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka dia akan mendapatkan rahmat Malikul Jabbar. Allah Ta'ala mencurahkan rahmat kasih sayangnya. Biar sebanyak apapun dosa kita ni gugur oleh salawat. Salawat ni dahsyat benar. Salawat ni kalau bahasa baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam tadi, itu nang kaya banyu mamajahi api dosa pian itu hilang
oleh salawat sebagaimana banyu mamajahi api. Salatukum alayya, salawatikam kepadaku ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, akhafatun lidunubikum, itu menghapus dosa-dosa kamu, kama yamhaqul ma'in nar, sebagaimana banyu mamajahi api. Kayak orang tuh keapian dapatnya pemadam tuh nan kayak itu. Pemadam, banyak pemadamnya. Kayak apa aja apinya tuh nah pajah. Bila banyak dosa, banyak salawatnya. Amunnya apinya kena pemadam sebuting kewalahan. Mundusanya banyak, salawatnya sekali aja membaca lucotnya. Banyak membaca salawat. Salawat Jibril kan lah. Sallallahu alaihi Muhammad hendaklah salawat Jibril. Ulun hendak salawat Ijrail juga itu matian Ijrail mulanya. Nah, salawat Jibril jagin cukup dah. Lalu bila pian baca, pian dapat tadi akan rahmat Allah alikul jabbar. Nang kedua, memberi syafaat Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kepada orang bersalawat. Nabi beri salawat, Nabiul Mukhtar, Nabi nang terpilih. Siapapun yang mengucap salawat maka dipastikan mendapat syafaat Rasulullah. Bahasa kitanya syafaatul ujma', syafaat paling ganal di yaumil kiamah. Nah orang kadi dapat tadi ngalih mencari syafaat. Buka lawan Nabi Adam kada mau jua menghindar aku pun ada dosa. Buka kepada Nabi Ibrahim, ya Nabi Ibrahim kada kawa jua. Datang kepada Rasulullah, ya Rasul datang sini ubari syafaat. Itu sudah kunyuk-kunyuk dah hamba atau kemana-mana kada kawa. Siapa nang dapat syafaat nang rutin membaca salawat kepada Habibuna sallallahu alaihi wasallam. Pen hendak guringlah membaca salawat nang berbuat nang la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Man qala la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, barang siapa yang membaca la ilaha illallah Muhammad Rasulullah mi'ata marrah 100 kali, ja'at yaumil qiyamah wa wajhul kamaril badar. Barang siapa membaca nang salawat nang la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pian baca 100, datang pada hari kiamat muhapian bercahaya pada hari kiamat. Apa lagi? Nang mengabulkan doa salawat juga untungnya. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, man sana alayya fi yaumi mi'ata marrah qadallahu lahu mi'ata hajatin sab'ina minha li akhiratihi wa salasina minha li dunyahu. Ujar baginda kita Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca salat kepadaku setiap hari 100 kali, Allah mengabulkan 100 hajatnya, 70 hajat akhiratnya, 30 hajat dunianya. 30 keinginan kehendak pian di dunia dikabulkan Allah, 30 di akhirat 70. Kenapa tak banyak di akhirat? Karena keperluan kita lebih banyak di akhirat ketimbang di dunia. Pian tuh misalnya pesawat, naik pesawat pecah atau pesawatnya tadi, atau pesawatnya gugur di hutan, pian selamat surangan di hutan tuh. Nah hajat pian ganal tuh. Atau pesawat pensiut masuk ke dalam banyu, ngaran pesawatnya adem air, adem banyu. Nah ke banyu bukannya misalnya ayo tinggalem di banyu situ, tapi kada masuk banyu ke dalam pesawat tuh. Betapa paniknya kita tuh.
takutannya itu hanya di dalam lautan, apalagi di dalam kubur tuh kayaknya. Kayak apa kita paniknya seorangan tuh. Di dalam kubur kita dimasukkan dalam riwayat ketika kita mati dan dikafani disembahyangkan, lalu kita dihantar ke kuburan, lalu kita tadi dimasukkan ditimbun, hanya kita sadar terak, jangan pindah kadap, kayak di dalam mimpi aja rasanya. Di mana aku nih? Ya Allah, di mana aku nih? Kadap, ya Allah, si tepian panik dah. Nah, banyak, hoi, adakah di luar? Di mana aku nih? Hoi, nah, panik kan jadi. Yuk, siapa lagi yang menyelamatkan muda amal tadi? Maka kita pasti dibuat ke dalam tabala berataan. Cuma dibuat di tabala, itu pun dibuat ke dalam tanah ditimbun mula. Di mana datang cahaya? Ini kita nang becangkal ke masjid, becangkal ke langgar, becangkal ke majelis, becangkal beribadah supaya selamat di akhirat. Pian seandainya kita ulun berataan lah. Sama lamannya dikubur, keluar kita bedak kubur tuh dijamin kita beribadah terus gawin kehendak lagi begawi nih, hubung ulang begawi nih. Begawi itu cukup makannya sudah. Paling bahasanya tak, seandainya kita pernah masuk kubur barang sehari, pasti kena Allah jikir jadi ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ada hendak lagi nih itu. Cil, kita berjalanan kah? Ada sih kan? Ya Allah, jikirnya nak sama bulik nih. Seandainya kita pernah merasakan alam kubur, makanya dalam riwayat kita ini nang kaya kakanakan nih, kakanakan tadi berubat ke dokter tenah, menunggu giliran itu naiknya supaya jangan bosan dijulungi mainan. Atau kakanakan tika menunggu sekolah habis jamnya mulai jam 8 sampai jam 10. Ada mainan, bermainannya situ supaya kada karasaan jam 10. Sama kita hidup gitu ya. Dikasih Allah mainan rumahan, kendaraan, mobil tuh mainan. Supaya kada terasa waktu menunggu mati. Rumah mainan kita, kendaraan mainan kita, apalagi HP mainan benar. Kadingat di waktu lagi. Nah, di situ mainan kita supaya kada merasa menunggu kematian. Tapi imbah mati ini kita nang lucuk benar. Makanya jadi Imam Syafi'i, laisa sabil maut, aku tidak takutan dengan kematian. Bal akhsa ba'dal maut, tetapi aku takutan benar setelah mati. Imam Syafi'i, Allah. Kita kayak apakah Imam Syafi'i itu sembahyang 2 rakaat sakhatam Quran. 2 rakaat sembahyang sakhatam Quran. Gurunya oleh Imam Ahmad bin Hanbal. Pegangan setiap amal ibadah kita madhabnya Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Laju ujar si Imam Al-Fasi, nang keempat adalah barang siapa membaca salawat dihilangkan sifat munafik lah pada dirinya dan tanda-tanda kekafiran. Kadang bakalan orang tuh mati kafir. Orang yang bersalawat dengan Rasulullah itu nah, kadang bakalan inya mati kada beriman. Ujar Sayyidina Ali juga, man ta'azzama, barang siapa nang memuliakan
Fi maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada peringatan Maulid Nabi. La yakhruju minad dunya illa bil iman. Siapa nang katuju bersalawat dengan Rasulullah, hadir aja ke majlis maulidnya, kada bakalan mati tanpa iman, pasti beriman matinya. Jadi bila kita hendak meninggal beriman, amalannya adalah banyak membaca salawat dengan Rasulullah. Kada tercabut iman. Artinya mati harapan beribadah. Nya ada iman nang tercabut waktu mati. Siapa? Orang nang mati waktu maulah maksiat. Nya waktu kita bermaksiat iman terabang. Harapan ambil mangga orang ka, nah iman hilang tuh. Sampai kena pian bulik maunjun ka di sumur orang, nah iman terabang. Menyatrum ka, pas tasatrum seorang begini mati kan di iman, namanya menyatrum di sumur orang misalnya. Pokoknya ada berkaitan dengan hak-hak orang lain, kita ambil itu kada beriman kita. Ini maksudnya mati beriman itu harapan beribadah, bahyangka, harapan ngaji ka, harapan di masjid ka. Dan orang yang membaca salawat ujar Imam Ali pasti matinya beriman tadi. Dan yang kelima tadi menghapus kesalahan dan dosa, seluruh dosa yang dihapus. Ya tadi, barang siapa bersalawat maka dosanya terhapus bagaikan banyu memajahi api. Kenal hajar akan dosanya, asalnya membaca salawat habis dosanya diampuni Allah Ta'ala. Asal rutin aja teman bacanya. Membaca salawatnya itu guru yang paling bagusnya itu salawat mana guru? Ulun banyak guru salawat diberi guru-guru diberi habib. Nang mana nang bagus ulun baca. Nang paling bagus tuh nang mana pen hafal. Nang ada hafal ada usah. Nah hafal supaya nyaman. Nang mana pin hafal tuh paling bagus dah. Salawat tuh banyak Ada nang jerurang salawat patih, mah panjang juga itu. Dah kala salawat patih. Ada salawat munjiah. Dah kala salawat munjiah panjang benar tuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat. Itu panjang. Ada juga nang orang tadi membaca salawat. Nah, salawat terah nang handap aja cukup menang panjang. Kalau kita kada kawa rutin membacanya tuh. Pada salawat yang paling bagus tuh nang salawat kamilah tuh nah. Tuh harap benar pian. Nang salawat kamilah atau orang menyambat salawat nariyah. Nah Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala. Itu bila pian baca salawatnya tuh 3 tahun ya pian membaca. Kawapian berumrah selama nabung 50.000 sehari. Jadi baca salawat nariyah. Allahumma salli salatan kanya tak guru 50.000 sehari. Sebulan tengah 2 juta. Setahun 15 juta sudah parah. 2 tahunnya 30 kawan naik haji umrah 28-nya. Tapi dimudahkan Allah hagin menabung duitnya, itu maksudnya. Ada aja jalannya. Kayak berberkah tuh nah duit tuh.
Hah? Menyimpan 50.000 kali dibuka di bawah tilam tangan 200. Hah? Kalinya bini menambahiakan terima ada aja berberkah. Hati berberkah itu dalam setahun tuh ada aja nanti kumpul dan habis gitu. Kayak apa caranya mengatur rumah tangga tersebut? Jangan sampai ganal pengeluaran pada pemasukan, dihitung baik. Biar nang 10.000 menabung seminggu tuh ada. Jangan kayak dia lalu. Tujuannya adalah kalau ada keperluan kita nang kada terduga. Hanya orang bahari pintar, bila ada rezeki lebih tukarakan kata nah orang bahari itu. Orang bahari itu nang meninggal 100 borong besi tanah. Sangkapian sugih lebihnya kada tunggal dikitan. Ada tukar 5 burungan, ada tukar 3 burungan, ada tukar. Hidup sidin 60 tahun 100 burungan besi tanah. 100 burungan itu cak kedulakan rumah 100 buah rumah. Kita mati saburungan kada bisi. Nang ada tuh tanah warisan ngarai. Yuk orang bahari lah. Anak 11. Kayak apa caranya supaya kau nukar tanah nyiur tuh nah. Hintalo 3 buting nyiurnya 6. Nyiurnya memutik aja juga. Tarot mah banyak nyiur pada hintalo. Anak be-6 tuh bakarami beretaan. Bahari coba lihat wah ini kita menjualnya aja pak iyanya menjual tanah Kuitan nomor 1 bertulisan nah dijual cepat ya tanah Kuitan sakuitan bahari belanja di arit sakawan nukar tanah karena menabung cerdasnya sidin tenang. Makanya ulun membagiakan warisan begini di kampung-kampung itu tanah Kuitan beretaan. Ini tanah tukaran di kampung Kuitan warisan. Kayak apa kada terjual tanah 100 burungan. Anak misalnya anggap aja berlima, bagi rata aja 20 burung serang. 20 burungan ini bisi anak pulang berlima seorang. Bagi pulang 4 burungan seorang. Digawe kada menghasilkan jual aja jadinya 4 burungan tadi. Jual. Habis akhirnya. Kuitan bahari ya Allah 100 burungan tengah 200. Apa gawian pian mak bahari itu abaikan jasidin hen. Karena bila ujungannya dijual hagin pamakan tuh sisanya tukarakan kata anak kai. Kadua nih nak kai menjual benih hagin belanja antar nah wadai kawaron nah dijual. Itu penghujungannya hagin belanja iwak karena maunjun maringgi baras menggiling bilanya hibah pada ringan lawan baras iwak wadi sagadur sugih sudah orang bahari itu tapi biar iwak wadi hari-hari kada darah tinggi begini langsung mati aja darah tinggi turun. Nah, waktu bagiannya memakan iwak wadi itu sangkapin hari-hari kada. Itu musim kemarau aja. Amun musim banyu nih bagian iwak berlimpah dahulu. Ingat zaman dulu lagi halus tuh. Ulun begana di gambut nah, mangke itu tuh pian zaman lagi halus di bawah perumahan nih undang tuh nah. Undang galah. Nah, si singotnya tuh pacongulan di situ. Mun nih sambil memasak aja mama. Nya dahulu kada boleh di satrom tuh na kepala padang tuh sangit anak ringgi aja mapian lah bila maringgi itu nah maringgi nyimba masak satu waktu kita menyambat 1 ringgian tuh jan ringgi itu nah kita capak-capak anunya tuh banyunya tuh nah jadi iwak tuh terjebak di situ 1 ringgi itu diangkat 2 kilo sapatnya aja. Apalagi di sungainya tuh sambil behir lunduh hibak, lunduh bilang hibak kada lihat lagi nangaran banyu tuh hibak lunduh aja nah
mun behira belum gugur mampus langsung lamak-lamak lombunya. Zaman halus teh iwak ya Allah, Masya Allah. Mun haruan melimpah karena dahulu menyatrom kada beli apa kada beli. Jadi iwak tuh berkembang biak bagus. Wah ini disatrum bagiannya pannya mati ke anak-anaknya tuh. Satrum. Kalau bahar itu kayak ada akalannya pamanya trum nih. Listrik kejakan ida dahulu. Kendaraan sebuah dua buah aja bisi orang sugih bana bahar itu. Pakai sepeda onta, nggak sepeda onta pian. Bahari kakanakan minjam sepeda abah sepeda onta atau kenal sepeda pada orangnya. Apalagi nang sepeda bepalang tuh, mah harap banget. Nak wani behiring meninjak nah. Bari ya Allah kakanakan rame. Jadi bila bamulutan kami tanah bamulutan. Ini jalan ini nah. Ini Pahumaan aja. Itu orang kampung sebelah tuh datangan berjalan betis ya lewat Pahumaan tuh kampung. Jadi karena setiap orang ini bila bamulitan tuh menyumbang 10 bungkus nasi. Kali misalnya 100 buah kali 10 nah 1000 bungkus loh nang datang paling 300 orangnya. Yang bulik membawa 3, 4 seorang tambahan lagi. Karena kami dudukan di muka langgar tuh betanding iwak. Dia menapa iwaknya? Pupuyuk ya. Aku ayam, gampang. Oh dapat walot aja bahaya. Siapa ndak bahuruf aja 3 bungkus walot sebuting ayam gitu. Ini bahuruf makanan. Berkahnya tuh luar biasa. Jadi abah ulun itu dulu ketujuh membawa ulun tuh sidin tukang baca rawi tanah bila diba sidin membaca rawinya. Nya diba itu kan lagu dibaca rawi itu sorangan membaca. Tapi dulu lagunya sederhana aja kadang kayak wah ini. Dan lagunya pian santai benar. Kadang kayak wah ini pang bahima-himat tapi membaca barataan. Wah ini membaca segelumuk hapsi itu aja. Cangang gitu nah umpatan juga alih-alih juga syairnya roai senandung barang cakang biasanya orang baca biar kada apa kan dosa senandung aja biar paling 1,5 jam kalau orang hingosin nah sapoe paletakan ke baju kawan maja kawan likat bana asli bana minyak harum megang nih nakar di Makkah aja dicium kawan kada harum lalu minyak harumnya aja manang dilikat aja minyak harum apa kan hingus di sini membuka barang kawan tadi. Ada bahari lagi Allah. Bahari itu lagu santai, kayak hendak guring lagunya, santai benar. Menyuruh Rasul itu biasanya, ya Rasulullah salamun alaik, ya Rafi asani wa daraji ya Rasulullah. Bamikada karena dia hendak dibantal lah. Nah diputar siapa nang menyinggah nah itu membaca bila kayak nang menyinggah tak putar nang menyuruh pertama pulang salatullahi malah kawakib sampai kena tuntun. Jadi sabaratan tuh berderau membaca berderau kayak itu. Jadi rata-rata kakan-kakan walaupun nyanyinya hafalan syair-syairnya tuh hafal lah ujung-ujungnya kawanya mairingi itu. Nah lalu salawat ini ujar al-alim al-alamah asih al-fasi bila ikam amalakan ya terus nang berikutnya nang ke 6
Salawat itu akan mengabulkan segala hajat yang kau inginkan. Jadi bila kita nih hendak hajat kenal baca salawat. Membacakanlah kisahnya ini termasuk mustahil juga, tapi kabul sih Den. Barang siapa mengakali atas salawat, salawat inah pian kekali, pian rancak membaca tadi. Kata Sayyid Muhammad Al-Haq tadi, Al-Hakir sin mengambil ijazah ini daripada Guru Sidin dengan musafahah Sidin tadi. Kau ajarkan salawat ini kepada seorang perempuan. Sin mengambil ijazah. Sejasa apa? Salawat kamilah. Aku ijazahkan dengan seorang perempuan yang buta matanya Sidin. Sudah 25 tahun buta. Maka disuruh membaca salawat ini sempurna bilangan 4.444 kali. Di dalam 8 harinya mengamalkan bibinian tuh. Imbah diamalakannya 8 hari terbuka 2 matanya dan melihat dengan izin Allah. Ini padahal mustahil kan ada ubat-ubatannya. Membaca salawat kamilahnya 4.444 kali. Sebanyak boleh kredit 8 hari sin membaca nih. Berarti mun 8 hari 4.400 4.000 aja bagi 8, nah 500 hari sin membaca lebih-lebih itu. Anggaplah 550 sehari sin membaca. 8 hari sin mengamalkan kabul hajat situ. Ini bila ada hajat gana salawatnya harus nang banyak juga. Kayak pian amun hendak nukar mobil duitnya banyak ya Allah. Nah kita karena hajatnya gana nukar rumah banyak duitnya, banyak ke salawatnya juga. Amun salawatnya 100 hendak mulai rumah kan kalau kita ada cukup. Banyak salawatnya bila ada hendak tuh kabul hajat. Munnya kita hendak kabul hajat tapi salawat kada terbaca mah lah paham dah. Kada dilebihan karena salawatin nang maulah barakah. Jadi napa haja rezeki orang tu lebih salawat orang dasar kada putus. Hanya ada kalau pengen melihat orang membawa tasbih ke mana-mana 3, 4 itu berjualan. Itu agen ngatek tasbih. Ada nang digulu di hendak sidin lah, yalah digulu lah hendak sidin. Kada dibaca sidin, kada di hendak nara ya. Tapi pahala jepian barang siapa yang membawa tasbih selama tasbih itu melekat di batang tubuhnya, maka dosanya diampuni Allah. Sama barang siapa meminum kopi, barang siapa bau kopi masih ada di tenggorokannya, maka malaikat mendoakan ampun buatinya. Jadi pinang ketujuh minum kopi bagus. Karena kopi itu salah satu lah kesenangan para malaikat, baunya tenah, bau kopi itu katanya. Makanya ada minyak harum bau kopi itu ada. Karena itu salah satu yang disenang malaikat juga. Nah, sampai ada kalimat lain, man mata fi batniha gawah. Barang siapa meninggal di perutnya ada kopi, bahwa syahidun maka dia mati syahid. Bara'atun min adzabul kubur, lepas siksa kubur. Wallahu alam kayak itu bunyinya. Berarti bagus kalau orang mati itu diminum kopi, kada sebelum matinya minum kopi. Nah, sebelum mati itu minum kopi. Nah, makanya bila laki pian gue bu ayat tak ulahkan kopi itu bagus, ulahkan sacirat ganan. Jadi lambat habisnya sih dia lucut menghabiskan sacirat ganan sih dia ada tak ulahkan. Lalu ujar sidin pulang bila ika membaca salawat tadi,
kedelapan dilepaskan oleh Allah Ta'ala kengerian di ketika setelah mati, kengerian alam kubur, kengerian barzah. Kan situ ada ular, kalajengking, ulat lo, macam-macam lo. Kita buktiakan naon kisah sedikit. Di Mekah itu adanya Habib Alwi Al-Maliki, sidin itu pencetus salawat. Jadi sidin itu nang salawat tuh nah banyak lagu-lagu berkembang tuh dari sidin. Ada nang kita membaca lagu nang Maulaya Salta tuh salah satunya lagu dari sidin. Maulaya salli wa sallim daiman abada alal habibika khairil khalqi kullihim. Itu amalan Syekh Habib Alwi Al-Maliki. Nah, ambil ijazah guru sakumpul pulang melajari kita. Meninggallah Habib Alwi Al-Maliki. Sedangkan di Makkah tuh mamnu salawat tuh dilarang. Ada boleh orang Wahabi. Wahabi ini pin anti benar lawan salawat. Dianggapnya salawat untuk buatan manusia, bid'ah. Ada boleh. Nyak ada katuju orang baca salawat. Meninggal Habib Alwi nang sidin tadi kuat mengamalkan salawat nenek. Dihantar ke kuburan, banyak jamaah datang, diantaranya nang menyaksikan langsung dan memberikan saksi Habib Ali Al-Jufri. Ketika tubuh Habib Alwi dimasukkan ke liang lahat, di makla apa yang terjadi, Habib Ali melihat sesusuk bercahaya sudah menunggu di dalam kubur. Susuk yang bercahaya itu menyambut sidin. Seraya berkata dengan Habib Ali, tinggalkan Alwi, aku nang mengurusnya wahai Ali. Dan aku melihat, ujar Habib Ali Al-Jufri, wajahnya Habib Alwi berwajah Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih hidup lagi orangnya, saksi. Orang yang kebanyakan membaca salawat langsung disambut, dilihatakan oleh Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beruntunglah orang yang ketujuh membaca salawat. Jadi pegangan kita salawatnya aja. Bila kita ketujuh membaca salawat, lalu kita amalkan salamat dapian. Karena salawat ini pasti diterima Allah. Walaupun sesederhana apapun membaca sallallahu alaihi Muhammad. Nah, sambil duduk di pelatar kenapa ada? Kalau kita bertapihan di selawar kada angin-angin kan nyaman. Sallallahu alaihi Muhammad. Jangan kucing gitu nah. Apa aja kucing nih? Langok-langok nih sudah menantang. Sallallahu alaihi Muhammad. Baca. Nah, siapa tahu dapat 100, dapat 1000 rahmat menebar ke rumah berataan. Jadi tinggal kita nama istiqamah akan tahu dah kita ilmunya. Ulun guru kada ambil ijazah kayak apa? Ijazah salawat ini langsung Allah Ta'ala nama ijazahkan lawan hamba. Ini buktinya nah. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah atasnya Nabi Muhammad. Siapa yang menyuruh? Allah. Jadi di kitab tuh bila suruhan tuh jelas dari Allah, jelas dari Rasulullah. Pin kada ijazah kada apa? Langsung pin ijazah dari Allah, langsung ijazahnya dari Rasulullah, langsung mampir. Nah kayak itu. Artinya kalau sanad tuh ambilnya ini langsung ijazah dari Allah kepada hamba. Karena Quran diturunkan untuk hamba karena Allah yang menyuruh baca salawat. Nah, kita taat kepada Allah dan menyenangkan Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi bila ada amaliyah lain yang memerlukan petunjuk, wajib membaca berguru. Misalnya tarikat samaniyah, nah wajib mengambil sanad.
kayak apa caranya apabila membacanya, nah kayak apa duduknya. Nah itu ada guru menjelaskan. Tapi mun salawat dan sudah nyata kada apa-apa penamalakan karena langsung nama ijazahkan Allah taala. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Amin. Allahumma salli wa sallim wa karim wa barik wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina zahrina barakatina wa maulana Muhammad al-amin ibnu Abdullah wa ala alihi wa sahbihi Allahumma hdina ya hadi wa 'allimna ya alim wa bayyin lana ya mubin ya qadi al-hajat wa ya dafi'al baliyat ya qadi hawaijana fid dunya wal akhirah. Allahumma ajirna minan nar khalisna minan nar wa adkhilna ya jannata bi rahmatika ya arhamar rahimin ya aziz ghafur ya rahman ya satar ya rabbal alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم تقبل يا كريم. Minta halal, minta maaf berat.